Jadi mauliate ma di Tuhanta. Ala sahat ma on tu punguan, dos ma rohanta, sisada gondang ma hita. Parjolo ma sian arisan ni pungu Paramempang, mangihut ma tu bona ni onan se-Jabodetabek. Terakhir mandok hata sian punguan ni Ompu Raja Hutapea se-Jabodetabek, partingkian pinasahat tu pomparan ni ompunta pungu Paramempang se-Jabodetabek. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Saur ro do hami amangboru, mangurusi gokhon dohot jolo-jolo ni amangboru. Adong do hami samallas ni roha, adong do hami punguan i marlas ni roha amangboru. Jala nai ma songon hata ni natua-tua, andor marutang ma togu-togu ni ompu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangboru dohot namboruku, paihuti pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Buat pengantin, selamat berbahagia. Semoga keluarga kalian diberkati oleh Tuhan. Di sini kami, so kami mambuat ulos na ganjang, ulos torop rambu, ulos na hapal. Di joloan ni ari on, di joloan ni ari on ma hata gabe, hata gabe, hata ganjang tu di joloan ni ari on. Sai torop ma angka pinomparmuna, apala angka pasu-pasu sian Tuhanta. Saruan nai ma songon hata ni natua-tua, dangka ni arirang peak ni tonga ni onan, badanmuna ma na so sirang-sirang, tondimuna hot na simongongan. Emma tutu. Hata sian punguan Paramempang, pasahat ma tu bona ni onan. Punguan na marlas ni roha. Di hamu suhut bolon nami, di gokhon dohot jolo-jolomu, dison ro do hami pengurus ni Raja Bona ni Onan Hutapea se-Jabodetabek dohot punguan. Adong do hami marlas ni roha di bagasan tingki on. Nunga do mardalan acaranta mulai pamasu-masuon na sogot sahat tu pesta ujung di bagasan tingki on. Hami dohononta ma mandok mauliate tu Amanta Debata. Songon tangiang dohot pangidoan nami di hamu lae boru dohot pahompu. Sai ditambai Debata ma angka pasu-pasu tu hamu di joloan ni ari on. Dilehon ganjang ni umur di bagasan hahipason. Sai dipasu-pasu Debata ma tutu angka na niula ni tanganmuna. Songon hata ni natua-tua ma dohononku, horas ma tondi madingin, pir tondi matua. Horas ma hamu lae dohot ibotongku laho marmudu-mudu sude pinomparmu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di hamu, ya, kedua pengantin. Kami di sini dari pengurus Hutapea Bona ni Onan se-Jabodetabek. Jadi, guru kami ini, Bapak, adalah pomparan Bona ni Onan se-Jabodetabek. Ya, pertama kami turut berbahagia dan menyampaikan selamat atas pernikahan baru yang sudah dipasu-pasu oleh pendeta tadi, dan kami menyampaikan semoga keluarga baru kalian ini menjadi keluarga yang bahagia, saling setia, dan saling mengasihi. Perlu saya kasih tahu, Bapak ini sangat aktif di Hutapea. Ya. Dan saya yakin kalian sebagai generasinya adalah bisa menjadi role model di generasi, keluarga generasi muda, baik di Situmorang maupun di Sibuea, ya. Saya yakin dan percaya. Oleh karenanya, pesan kami, ya, untuk ibebere kami Situmorang, ya, sayangi istrimu, ya. Demikian juga untuk bere kami, ya, boru Sibuea, hormati suamimu. Ya, itulah pesan kami. Di sini kami akan menyampaikan ulos. Ulos ini adalah ulos walong. Semoga ulos ini menjadi tanda kasih dari Punguan Raja Bona ni Onan Hutapea se-Jabodetabek untuk keluarga baru kalian. Yang artinya, kalau kasih kalian sudah menjadi pegangan kalian di dalam keluarga, apapun perbedaan, apapun perselisihan, semua itu bisa diselesaikan dengan baik. Kalau kasih sudah menjadi panduan di dalam keluarga baru ini. Jadi, songon hata ni, kiranya Tuhanlah yang memberkati, menyertai dan melindungi keluarga baru ini. Songon i ma na hupasahat, akhir kabar. Mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tu ho laengku dohot ibotongku, saya terus terang dapat undangan, saya senang. Apapun ada acara di Jakarta. Karena lae saya ini, si Buaya ini luar biasa di Hutapea. Luar biasa, rajin. Jadi laengku, las ma roham ate. Begitu juga dengan iboto saya, las ma roham. Nga dipatalu ho niombere nami on tu marga Situmorang. Tuhan ma na mandongani hamu. Hata ni situatua ma dohonon nami: Andor halungka ma togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Pengpeng saur matua ma ho laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi terkhusus ke ibotongku. Jadilah model. Kebetulan di Hutapea ada beberapa mantu dari daerah Jawa. Itu luar biasa. Lahir di Jawa, tapi menunjukkan jati diri sebagai boru Hutapea. Mudah-mudahan, amin, baik parumaen kami bisa sebagai, ya. Amin. Moga-moga Gusti berkah sampean, ibotongku. Tuhan memberkati. Amin. Jadi untuk bere kami, kami dari Hutapea se-Jabodetabek ikut berbahagia acara kalian hari ini berjalan dengan khusyuk karena Tuhan memberkati. Hata ni situatua, nanti tanya apa ya. Tubuan anak, tubuan singkoru di dolok ni Parbatuan. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu na dua. Dongan buruk sarimatua. Asa so sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Pasahaton nami ma ulos on. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala diramoti Tuhan. Parmusik nami. Dei, dei, tak foto setia. Iya, oke. nidok ni natuatua ma, amertang ma bungabunga di na dohot ni ari. Selamat tinggal ma di hamuna, selamat jalan ma di hami ate. Denggan-denggan ma saluhutna ulaonta, songon i ma, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma disombahon hami tu hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Tung mansai na uli do hami di horong sian hamu di bagasan na pamuli boru hami na bere boru hamu na marrumah tangga. Tulang na burju, saluhutna angka pambahenan, di na uli ni na denggan na pinanmu i, ndang tarbalos hami, sian Tuhanta ma jalo hamu balos ni. Ianggo ulaon on tulang, tonggo pe lanjutonon nami dohot raja ni boru nami, Raja Hutapea, Raja Situmorang Sipitu Ama. Tulang na burju, molo pe tung mulak hamu pos do roha nami, pardonganon ni Tuhanta do hamu sahat tu bagasta marsadasada. Mangerang ma inna bungabunga manogot ni ari. Selamat jalan ma di hamu tulang, selamat tinggal ma di hami. Ndada tulang, ndada nantulang. Jadi songon i ma amangboru. Jadi tulang. Ianggo sian hami hulahulamuna Raja Sibuea dohot angka horong hulahula di tulang nami, nunga singkop be pasahathon parbue holong tu hela nami, anak boru, boru nami parmaen. Di tingki on ba partingkian pasahat hami ma tu tulang, amangboru. Mauliate ma raja nami. Taruli ma riaria jala marlas ni roha hami di saluhut parbue holong na sian hami. Taringot di pangampuon raja bolon, pangido nami, annon ma nian hami sai mangampu, asa dohot partingkian ma hami di na laho mangido di angka na hombar tu hulahula dohot tulang nami. Songon i pangido nami raja bolon. Gabe amangboru. Suang songon i ma tu raja i na huparsangapi hami. Hulahula raja i Limbong, tulang raja i Sinaga, raja i Sinaga, bona tulang raja i Sinaga, tulang rorobot raja i Simalang. Raja nami raja bolon. Dos tu aek na tio do raja i, tio do di Pinangpasu. Hulahula do, tulang na burju do, hamuna saluhutna raja nami. Na ringgas na masuk. Di partingkian na uli on tulang. Atik adong na laho pasahaton ni hamuna tu pahompu-muna, tu beremuna parbue holong. Tarlumobi ma poda na uli na parusimanehon ni raja i dohot angka tangiang na laho gabe bohal ni anak nami dohot parumaen nami, pahompu-muna, borumuna. Partingkian na lehon on pe raja nami, dipasahat hami ma saluhut mardongan mauliate, asa raja i ma na marsiandungan. Mauliate ma di hamuna raja ni boru nami Situmorang Sipitu. Di partingkian nami, amangboru. Molo hami sian horong ni hulahula, tongtong pasahaton nami hata patuju dalan. Marhitehon parbue holong na sian tu bere nami. Songon i ma amangboru. Jala songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula di pangidoan ni raja i pamoruonna Situmorang Sipitu Ama. Pasahathon hata patuju pasugabe ma hita marhitehon parbue holongta. Las molo tung disi pe na pasahat hata pasugabe, sosok parbue holongta. Las ma rohanta i. Molo di na jolo, molo tung pangkorang pe sian hami hulahula parjolo. Molo tung pe sian ginjang digorong hami sampe tu parpudi hulahula. Dos ma rohanta i ate. Boha di hita angka saluhutna horong ni hulahula. Mauliate. Molo songon i tutu, ala songon i ma na Parjolo ma dipasahat hami, molo di hulahula na marhahamaranggi, sada do hami hulahula na jadi hulahula, sada do hata nami, sada do pambahenan nami. Molo tung pe na sisada pambahenan hami tu hulahula na marhahamaranggi, i ma hulahula ni Raja ni Situmorang, hulahula na marhahamaranggi Sibutu Ama, sada hata ma hami saluhutna i ate. Jadi dingkon pas parjolo dipasahat hami ma tu hamu hulahula tulang rorobot raja i, Raja Simalango. Partingkian dipasahat ma tu hamu raja nami. Di hita sude pomparan ni ompunta Silango Raja. Asa marnatambang hita, songon i arisan na adong di Bandung Raya, jala utusan sian DPP Pusat Jakarta. Asa maju ma hita, lehon hamu dalan angka inang. Urangi inang, agak gumbal songon na muse. Maju ma hita sude. Ketua arisan, ketua punguanta, Pak John. Mamereng hita partingkian, tongkin nai naeng solat hami kebetulan. Oh, singkat, singkat, padat, tidak membosankan. Alana nangkin marsirenggetan habis 2 jam. Tu hulahula memang ni. Songon i do angka i na parpudi on, nanti angka amang. Jadi di hita sude, amang ketua di jolo hamu. Baen ma amang hatam sangkababa, nga sai do sangkalaho singkat-singkat ini. Jadi mauliate ma. Parjolo pasahat hami ma tu hamu boru bere. Hata ma ida. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Suang songon i ma nang di hamu bere nami. Dison ro do hami, i ma punguan Silango Raja boru bere se-Bandung Raya. Adong marlas ni roha di tingki on, diboto hami do bere, songon i las ni roha di tingki on. Sai anggiat ma lam tu joloan ni ari on, lam tu sehat ma bere nami. Nang songon i ma tu pahompu nami pengantin. Selamat membentuk keluarga baru ma. Semoga jadi keluarga yang diberkati Tuhan. Molo adong na umpasa sian abang. Mauliate ma. Jadi di Ina Rizky, andorang so tu ho inang, hudok sangkababa hata jo tadi tu. Tadi di hamu sude tulang amangboru nami. Songon i tadi dohot sangap di hamu raja i Sinaga, hulahulangku, simatuangku sude. Molo hami di parjolo ala ni adat tabayang hami. Somba di hamu. Namborungku, namborungku Ompu Nita, Ompu Nita bege jo. Tu ho taon. Opat namborungku, opat namborungku, tolu tu Limbong, sada tu Malau. Holan namborungku on nama na tinggal. Ndang ganjang, ndang ganjang. Holan na marsejarah. Tapi di hamu angka Limbong. Hupasahat do jotjot. Ndang tarburgut sirungka sibonana i. Ndang sisude do ama saut sininta ni rohana. Ibereng ho namborungku, pahompu tarpasupasu, Tuhan berkati. Lam sehat namboru, mulak tu Banua Pasogit, diberkati Tuhan. 51 pomparanmuna sigomgomhonku. Alani on ma na sanga tabereng. Tuhan Yesus memberkati. Tapi di angka tulang Limbong. Apalagi molo adong hamu dison parsihoni. Angka ompu i do hamu. Alai molo na 40 na 90, boru 90 nangku do hamu. Tapi di angka raja. Mauliate ma di Tuhan ma hasuhuton. Sibuea nangku Situmorang. Singkat sian hami. Bagak hubereng hami sude ulaonmuna on. Anggiat ma. Maminta mamasu ma Tuhan di keluarga Situmorang, gabe sipamopar ma hamu sipioloan pahompu nami on. Molo hami sian tulang rorobot, nga denggan hubereng hami. Boasa tarlambat on, ala mago nangkin tingkinta hampir sajom menghadapi komandan. Marsiadoan ma hita. Hita siula adat di Bandung on, marsimakluman ma. Jadi na singkat-singkat i ma. Molo umpasa, bereng hamu andor di utuh. 20 umpasa, sian au ma i, sian Ompu Aska, na di utuh i. Jadi ndang pola umpasa untuk pengantin. Inang boru Sibuea agak kurang sehat, tapi masih bisa dengar bahasa saya. Ini ompungnya ngomong. Untuk pengantin singkat, parmusik siap hamu. Perahu Cinta. Perahu Cinta. Molo so cukup annon ala ganjang hami on, sambung hamu selain panna. Untuk pengantin singkat saja. Perkawinan kekristenan itu kudus. Jangan ada campur tangan orang lain dalam perkawinan. Jaga kesakralan, kekudusan perkawinan. Amin. Amin. Undang Yesus di perkawinan. Saya tidak merumpasa. Irian Barat habitatnya cendrawasih. Sampai sekian dan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Perahu Cinta. Mauliate ma di hamu pande nami. Suang songon i ma nang di hita saluhut horong ni hulahula. Las ni Debata, bona tulang nami Raja i Raja Sinaga. Suang songon i nang dohot tulang nami Raja i Raja Sinaga, suang dohot Raja i Raja Sinaga. Molo pangidoan nami hulahula Limbong, suang songon i raja ni pamoruonta. Asa sada ma nian hamu Raja Sinaga. Alai nang pe songon i, dipangido hami partingkian tu hamu. Bona tulang dohot tulang, bona tulang Sinaga, suang songon i nang dohot tulang Sinaga, Sinaga, badosi ro ma hamu raja, di hamu raja nami, partingkian dipasahat ma tu hamu. Jadi nangkin nunga dipasahat hamu sian toru ma hu ginjang nami, raja i Raja Limbong. Mauliate. Sahat do hamu dibaen hami. Jadi songon i ma di hita parsadaan pomparan Toga Sinaga boru bere na adong di luat on. Di hita rap jongjong ma hita. Di hita bona tulang dohot tulang dohot tulang. Ro ma hita tu jolo. Na patut di jolo, di jolo ma. Di hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Pos ma rohamuna amangboru, molo hami angka tulangmuna on, on ma nian. Ai mungkin molo melamar anggota dewan, lolos ma. Ai torop do hami. Pasti tulang, pasti. Mauliate ma, mauliate amangboru. Jadi ala hita do bona tulang dohot tulang, ria jana renta ma hita dison. Olo. Jadi na rohangku dos ma rohanta. Parjolo ma pasahathon poda hata na uli hata na denggan tu berenta manang pahompunta, bona tulang Sinaga. Baru diuduti ma annon di hita tulang Sinaga. Ala sada do hita. Boha, ison ma ho bapa. Bapa, ison ma jo, mundur ma jo, mundur. Olo, i do. Jadi mangido ahu dohot serep ni roha dohot dung ni roha. Ala sada do hita bona tulang Sinaga dohot hula, dohot tulang Sinaga, Sinaga, inna rohangku. Pinasahat ma parjolo tu bona tulang. Pasahathon angka hata na uli, hata na denggan, hata poda, tu berenta dohot tu borunta. Partingkian pinasahat. Mauliate, parjolo sahali di hamu, amangboru nami Situmorang, suang songon i nang di hulahula Sibuea. Gabe. Tangkas, na sogot pe huta ni ulaon on, pe ise ma dengganna. Songon i, na dua songon i, na dua pagabe, dua, dua. Ari muat pagabe, na dua boru, na denggan do dari kain ulaon on. Emma tutu. Jadi, songon i ma nang di bere nami, manang boru nami ate. Tangkas boru, na marlas ni roha hita sadari on. Di manjalo pasupasu pardongan saripeon, na pahompu nami sian bagas ni joro ni Tuhanta. Denggan do ulaon on, mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi di partingkian on. Mauliate ma di Tuhanta, songon i boru, borungku nai, dan sehat do boru. Asa boi tongtong do maniroi angka tamu. Songon i nidok ni anakku boru, andor haduka tu toru ni lombu, andor hatiti tu toru ni horbo. Perkasal matua boru, patudu pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Buat pahompu kami yang baru nikah, tadi yang sudah menerima pemberkatan yang kudus. Kalau pengertian yang kudus hanya di Kristen yang ada kudus. Itu adalah kalian pelajari. Semoga pernikahan kalian itu kudus sampai di hari tuanya. Amin. Sidohononku songon i hata dison, pasahaton nami songon ulos holong tu pahompu nami nuaeng. Songon i sidohononku tu pahompu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di jolo ni Purbatua. Tubuan anak hamu, tubuan boru, donganmuna i saut tu Saur Matua. Di na Diantikhon ma hujur di topi tapian. Tu dia pe hamu mangalangka pahompungku, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean, di Tigaras, dohot di Gondang ni Bulan. Dipasahat hami ma ulos on tu hamuna, sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi ma. Jadi amang boru, Situmorang Sipitu Ama. Gabe. Amang boru na burju, inang sian bona tulang. Oh. Dapot ma tingkina tu tulang. Partingkian on pinasahat ma tu ampara niba. Ai ro sian bona boru i Simulga. Baen ma amang. Gabe tulang, gabe. Jadi, betul sekali. Itongku, Bapak Siresti. Itu hasian. Na bulan na bulan na lewat, ro do hami sian Simulga, tu Bandung on, marhitehon alaman-alamanmu, Remi Suda. Pada waktu i, las disi do dipanguan i hami, bahwa ada rencana ni berengku on, naeng mangoli. Bahkan tanggal 20 bulan na lewat itu tuan ni Simulga. Jadi mauliate ma ito, dison ma roha, las ma roha ni roha, nang perak dison ma, apa, nang hami. Jadi, sonari, adong ma ulos di rumah. Jadi, kemarin pasahat ulos ma hami do. Molo nunga hurang pe ulos on i do, hasian, terima kasih, ya, semuanya, ya, orang, ya, itulah. Ini saya, si Resi sama guru saya, si guru Sibea. Saya kurang nggak panjang lebar lagi ngomong. Karena saya mengaturkan apa, isi hati kita yang disampaikan oleh pendeta kita di sana. Dan mengatakan, hari ini kalian bukan lagi dua, tapi satu. Oleh karena itu, apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak bisa dipisahkan manusia. Nah, jadi songon i ma amang boru. Hutambai ma hata ni parsimulga ate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu bona hasuhuton, paranak dohot parboru. Molo dipaihutihut hami amang boru, songon i nama uli, songon i nama denggan. Adong do hata ni situatua na mandok, tampulu sibaganding di atasna pangiring. Gabe jala horas do hamu na marhahamaranggi, tangkas do ida hami hamu marsipairing. Emma tutu. Songon i ma ito, hasian. Nga ro di on i, sian Simulga. Tangiang nami na marangkup i. Andor hadungka togutogu ni lombu. Andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ibotongku. Pairingiring tohompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Begitu juga untuk tohompu nami, bere nami. Ndang pola ganjang pe nga ma tingki on. Tangiang nami na marangkup i. Tubuan laklak tubu singkoru na di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamu bere nami dohot boru nami. Donganmu ma i saur. Emma tutu. Jongjong hami dison pasahathon ulos torop rambu. Ulos siganjang rambu. Dipinta di tangiang nami. Ganjang ma barita horas, ganjang ma barita gabe begeon nami, olat ni on tu jolo. Ima tutu, tulang. Asa sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Dipasahat hami do ulos torop rambu siganjang rambu on, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Songon i ma di hamu amang na mardongan. Nunga tangkas diboto hamu ra. Hami jongjong dison marga Sinaga. Dohot boru bere, tangkas ma baen hamu Toga Sinaga i. Alai dung sae do Toga Sinaga i parsitongaan, Selayang Pandang i ma baen hamu. Sitara Sari, Sitara Sari. Oke. Sitara Sari do. Iya. Jadi mauliate ma. Songon i ma amang na mardongan. Sitara Sari, Sitara Sari. Bagus. Oke. Jadi songon i ma nang di partingkian on, di na ro ma tutu hami hulahulamuna, Raja i Raja Situmorang Situmorang. Di na pasahathon parboru holong nami tu bere nami, songon i nang tu hami. Partingkian nami ma on, di na pasahathon tangiang nami tu amanta nami, tu amanta. Molo tung pe songon on di na partingkian, las dison ma hata pasugabe pasahaton nami tu bere nami nang songon i nang laos pasahaton songon i nang dohot parbue ni holong nami. Las ma roha ni muna di hamu pamoruon nami Raja i Situmorang Situmorang. Jala songon i ma nang di hita, di hita pomparan ni Limbong Mulana. Molo tung didok natuatua pe, sada silokon hedong, dua silokon uli. Molo tung sada pe hita mangkatahon hata na uli, songon i nang dohot hata pasupasu. Sude ma hita rap maranggaphon hata na uli. Molo tung tu hasuhuton pe pinasahat, annon di tingkina tu ari sasabanganan. Lumobi ma i tu ari tu punguan Limbong Mulana, parjolo ma tapasahat tu hasuhuton bolon, las i do nang hatanta, songon i ma dos ma rohanta. Gabe jala almarhum i ma di hamu hita hasuhuton. Hata ma sian hamu, tangiang ma sian hita saluhutna Limbong Mulana. Molo tung hamu pe na mangkatahon tu berenta nang tu borunta, sisada hata ma hita. Partingkian dipasahat ma tu hamu di hita hasuhuton bolon. Antong palian. Asa di mana hata ma di hamu di hita na mananggi, na pasahat partingkian tu hamu. Jadi santabi godang ma tutu di loloan na marlas ni roha. Gabe tulang. Parjolo mandok mauliate tu Tuhan. Mauliate di hita saluhutna, ala denggan ni basana, boi hita sehat na mangulahon ulaon sadari on, i ma naung manjalo pasupasu bere nami dohot boru nami. Amangboru, namboru Situmorang, hami sian tulang mandok mauliate godang do tu hamu, di siala dos ni rohamuna na padengganhon ulaon ni ibotongkon dohot berengkon. Didok natuatua, anian ma inna pagabe, tumundalhon sitaroan. Arimuna Situmorang dohot na marboru ma gabe, ala dos do rohamu marsipaolooloan. Emma tutu. Songon i ma di ho ibotongku na Reski. Di las ni rohami sadari on, songon i do las ni rohanami saluhutna angka ibotom, edam dohot omanta. Las rohanami naung manjalo pasupasu di bagasan marhot ripe berengku si Reski on. Jadi ito, tangiangnami tu Debata, ditambai ma di ho hasehaton, ditambai pasupasu na godang i, asa boi tong partubuhonmu berengku na tolu on. Didok natuatua, andor hatungka pe na tolu tolu. Tempeng saur matua ma ho iboto, sahat tu na patungtung pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Songon i ma di ho bere dohot borungku, molo tung pe marhata Batak ahu, ahu sian Toba do, ndang huboto bahasa Indonesia, bahasa Batak do hudok, diantusi ho do nuaeng. Jadi songon i sidohononku bere, boru, tangiangnami tu Amanta Debata, las ni rohanami nunga marhasohotan ho, di na malas rohanami tulangmu. Jadi ro do hami songon pasahathon parhitean ni pasupasu tu berengku dohot borungku. Bere, di las ni rohanta i, anggiat ma tutu martinangi ma Debata, dioloi ma angka pangidoan, maralus ma dohot angka tangiang. Hami martangiang ma tu Debata, anggiat ma tu joloan on, tortipu dipasahat tu hamu angka pasupasuna i, tarlumobi ma situbu ni anak dohot situbu ni boru. Asa jumpa songon na nidok ni natuatua, asa tubuan lambang, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho bere dohot ho boru, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Jadi, ito lae bere, molo tung pe ndang dison, molo tangiangna ibaen do di partingkian on, ala ni angka situasi, balas ma rohamu da, adong do dipasahat pasupasuna. Songon i ma hata saotik sian ahu, mungkin ditambai angka, tambai angka. Gabe ma tutu di dalam kelas. Mauliate ma tutu di Tuhanta, Amanta, Pardenggan Basa i. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma tu hamu ibotoku. Mauliate. Ingkon dohot jolmuna, i ma di siala manjalo pasupasu parbagason ma. Kering on, kering on. Kasih itu, kasih itu. Hamu pe las ma rohamuna. Acak ma hamu. Hamu pe songon on, hami songon on. Haroro nami. Jadi, mangurangi silas ni roha. Jadi, songon hata ni Andor hatiti ma togu-togu ni horong. Songon goar ni tongku, pengen saurmatua ma ho. Pengen pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Eme na marbiur di lambung ni hariara. Torop maribut ma pomparanmu, huhut manangkang jala marjuara. Emma tutu. Na sahat ni solu do sahat tu bontean. Amanta Debata ma tongtong na mangiring-iring, jala tongtong na mamasu-masu. Emma tutu. Jadi untuk mereka, Reski dan Bu Tulang di sini ikut bersukacita atas pemberkatan pernikahan kalian. Kami sangat senang hadir di acara ini. Jadi, walaupun anak-anak tidak hadir di sini karena situasi, adik-adikmu atau lainmu juga masih kecil-kecil, anggaplah anak tulangmu sudah hadir di sini, ya. Jadi, pesan tulang, di dalam kehidupan berumah tangga, inilah awal perjuangan kalian hidup dalam berumah tangga, inilah awalnya. Jadi, pesan tulang, andalkanlah firman Tuhan di dalam mengarungi bahtera rumah tangga kalian, saling mengasihi, saling mengerti, dan doa tulang, harapan tulang juga, jadilah keluarga teladan, jadilah keluarga yang patut dicontoh di keluarga besar terlebih di hadapan Tuhan. Di sini sebentar lagi mungkin di sini tulang akan menyampaikan ulos sebagai bukti kasih atau bukti holong dari kami tulangmu. Jadikanlah ulos ini sebagai pengikat, pengikat kasih di antara kalian berdua, supaya bisa saling mengasihi, saling menyayangi. Jadi, bahasa Batak ya, songon hata ni natua-tua mandok, tubu ma inna alosi di dolok ni Pintu Batu. Hami tulangmu mangulosi, alai Amanta Debata do ianggo na mamasu-masu. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purba Batua. Sai tubuan anak ma ho bere tubuan boru, donganmu saur matua. Emma tutu. Pir pongki balbahul pansalongan. Pir ma tondimuna jala tongtong marsihaholongan. Emma. Pinantik hujur di jolo ni tapian. Sai tu dia pe ho berengku mangalangka, sai disi ma ho dapotan parsaulian. Emma. Pangomoan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat do manjalo pasu-pasu parbagason berengku, pasahaton hami ma ulos sitorop rambu, asa anggiat ma tutu sahat tu panggabean jala sahat ma tu parhorasan. Amin. Santabi godang ma di oloan las ni roha di bagasan holong na marsihaholongan. Di ulaon on tung marmasuk situtu do ahu, Resti, ho dope parjolo pahompungku Punta Pagar. Alai boi do ho hurestui sampe tu na kawin. Didok natua-tua, tubuan laklak ma ho amang dohot ho inang, tubuan Jadi mauliate ma di hamuna raja ni pamoruon nami, raja i Raja Situmorang Sibutu. Tarlumobi ma di hamu boru nami, songon i boru nami. Nunga tung baca dipasahat hami. Lumobi hami na marhahamaranggi mulai sian Pulau Pasuli, sian Jakarta, sahat tu Bandung on. Sada do hata nami. Molo tung songon i pe hata nami, naeng pasahaton nami ma tu hamuna bere nami, songon i tu boru nami. Parhitean ni tangiang nami, marhite ulos sitorang. Ala marhite i, songon i ma nang di hamu parmusik nami. Didok natuatua, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Somba. Mula ni bangso Batak, mula ni paradaton, mula ni tingki, ndang las mula ni paradaton. Ala didok natuatua do songon i, pas baen hamu ma amang pande nami, Sianjur Mula-mula, Linggo Mula, las padomu ma, nang dohot ala mangaranto do nuaeng angka Linggo Mula na huli sada ualu, didok napuran di Dairi. Gabe sian angkola. Na boi do i gabe ubat, na boi do i gabe padomu ma dohot arang-arang diri, parjolo pasahat hamu ma amang pande nami, Linggo Mula na las padomu ma tu arang.